Komandu PNTL prontu fó seguransa ba atividade marsa ne'ebé sei realiza hodi selebra Loron Mundiál Traballadór, kinta-feira loron 1 fulan Maiu ne'e. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Caicoli Dili, kuarta-feira loron 30 fulan Abríl tinan 2025. No komandu koloka ona membru sira, inklui tránzitu, atu hamriik iha dalan protokolu sira ne'ebé maka aban sei hala'o atividade marsa ne'e. Komandu Munisípiu Dili simu tiha ona karta hosi KSTL nian, ne'ebé maka aban sira sei hala'o loron marsa hodi selebra loron traballu mundiál. Tanba ne'e maka bazeia ba sira-nia pedidu ne'ebé maka mai hodi komemora loron traballu mundiál nian, i ita orienta ona ita-nia komandante eskuadra sira, orienta ba ita-nia komandante operasaun para atu nune'e koordena ho seksaun sira hotu para atu nune'e aban bele apoiu seguransa ba iha sira husi KSTL nian. Sira hahú husi Audian, Jacinto Tuan, mai Kampu Demokrasia ninian, liuhusi Parlamentu, Pateu ninian, depois maka sira sei fila fali ba iha, remata iha Casa Europeia ninian. Tanba ne'e maka ita prepara ona liuliu tránzitu sira, ita koloka ona iha dalan, para atu asegura loron marsa ba komemora loron traballu mundiál ne'e bele la'o di'ak, la'o susesu. Ita sei hatudu membrus iha Komandu Munisípiu Dili ninian hotu, ne'ebé maka iha oráriu ne'ebé maka iha, ita sei hatudu hotu para atu nune'e bele asegura ita-nia atividades ba loron marsa ba loron traballadór mundiál nian, atu nune'e sira bele la'o di'ak. Komandu rasik simu ona karta husi komisaun organizadora hodi asegura seguransa ba atividade loron 1 fulan Maiu ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.